hacer Dreamwork Challenge y de naranja ya no va a estar, ¿ok? So, vamos a hacer 5 colores. No, 5 más colores. 2 y 3. Ok, no me importa. Quedé verde, quedé morado y quedé como vertecito. No son tan malos. So, les explico cuando ya voy a acabar de dibujar. So, ahí te los veo. So, ya terminé un poquito. Un momento. Y, sí. So, voy a parar otra vez y nos vemos cuando ya lo termino. So, ya terminé. Así se ve. Como ven. Ahora vamos a... Y esto lo hice como morado y esto lo hice con este color. Y este morado otra vez. Y este es como una loquera, pues una carta. Y esto lo hice verde y esto lo hice naranjado por no tener color antes. Y el chores así estaba, no lo hice así. Y esto lo hice morado y este lo hice en par, este color y este color. So, sí. Y ahora vamos a hacer Dreamwork Challenge con Rapunzel. Pero este no voy a hacer, este va a ser mi propio. So, voy a escoger 3 marcadores que quiera para no sean todos. So, quiero el amarillo, quiero este y quiero verde. So, nos vemos cuando ya termino.